Bangalore li church li otram khangatha kum phangā kapai sāra. Varivarali kachungkha ningshi, pangshap sangkhami vang. Kala nathum saikorala ningshi, nathumna Varivarali kathei manga eina pheikar hi ngavengmeida, ringphāmeida karkashapna. Aja ina matuingai tuipong hi rakahikwui matangli matuingai china. Khiwui vang rahik chi? Rakahik hina nawui vang kakhalat leingasakla? Marahikkhala kazingram vākapai thālaga va, rakahikna Vareshinaobing vang khi pangshap ngasāda lei kajiwui matangli matuingai china. Ina hunkha seihā sāga. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nawui tui tamkhui mamanda, kala nali shitkasang hi tuiwui pangshap eina pheikar mamanda okthuida lei. Mathingrik kahai tuiyār nawui ningkachāng chi ithum saikorali somilu. Nawui lukhamashan leikashi chi atam kachida tāshungmichinglu. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Church wui tharin shār hi khani lei. Khare sāda rakahik. Kakhaneli Prohowui phākachichat. Ithum Tangkhulnaobingwui Baptist wui shitkasangda kapikahai akha lei. Chili rakahik khikhala jiakha shitkasangbingwui rakahik da kapida lei. Rakahik hina Jishu Khristana krush tungli thimilaga ringkhaluiwui amahāna da hānga. Kala tākatang chili, rakahik hi church wui miphu ngasākhavai mashunna da hānga. Khiwuivang eina tara eina rahik haokhala jiakha Old Testament wui eina tamkhuikapai kateokha leida lei. Pharai kakazā hi chiwui atamli sakta khuisai. Chieina pharai kakazā kharai khayang hi pāmonbingna yangkazak kazak hailaga raihaira kaji atam tharan, athumwui kashang kachong ngasak, kala ravai ngasaklaga raihaira kaji pāmonbingna tharmi. Chiwuivang eina ithumwui atam hilila rakahik hi tara eina rakahik ngasāpai. Khiwuivang eina Jishu Khristana rakahik hili saklāk eina khuihao? Hiwui maram hili 13 eina 14 chi yangrumsa. Jishu Khristawui khararchan kakapibing hina rakahik hili aman saklāk eina khuilaga kapida leiwo. Matthew, Mark, Luke, hi kathum hiliva Jishu Khristawui rakahik khararchan chi mathāsang. Kala John pākhayang atam tharanva rakihikwui khararchanna zangpapamda lei. Kha Jishuli rahikmi atam zangna, kha rakihikwui khararchanna zangpapamda lei. Thākha gospel mati hili rakihikwui khararchan hi mathāda kapida leiwo. Chithākha Jishu Khristawui kharing kharak hili, okathuili kharā atam tharan, Jishu Khristawui kharing kharak hili kapimibingnaowui khararchan kakapi atam tharan, rakihik hi khamataiya khangasālaga khuida lei. Khiwuivang eina Varivarāwui naomayarana kajipa china rahikhao? Ali khipāna rahikmi? John rahikmina rahikmi. John rahikmi hi khipā? John rahikmiwui ava eina Jishu Khristawui ava hi khareli theingarok haisai. Nao khavai atam tharan ani theingarok haisai, ava khani hi. Kala chiwui thili khararchan hi maleilākla, rakihikwui khararchan hili Jishu Khristana Johnli phārālaga rakihik kasāna wo. Chieina apam katāwui eina, Galileewui eina Jordanli rālaga, Johnli phārālaga, Jishu Khristana rahikda khalei hi, khiwuivang eina Jishu Khristana rakihik hili saklāk eina khuihao kaji hi, hilila tamkhui kapai khaleida lei. Kakhaneli, Jishu Khristana krush tungli thimihailaga, ringshokluishita. Kala awui sākhangathabingli samphanglaga, ana tamkhami chi khikhala jiakha, miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Naomayarawui ming singda, Manglā Katharawui ming singda, Avā Varivarāwui ming singda rahikmilu jina. Thākha Jishu Khristana krush tungli thihailaga, sākhangathabingli sakmeikapta tamkhami, kala kakaso, kala pangshap mida khalei chi khikhala jiakha, rahik sāda leida. Thākha rahik hili Jishu Khristana saklāk eina khuida lei. Kha Jishu Khristaliva rahikkhami pa chi John rahikmina rahikmina. Thākha John rahikmina rahikkhami chi khiwui apongli rahikmida lei? Awui tamkhami chi yangsa. Khare sāda, morei pheomikhavai ning ngateida rahiklu da ana pao hāshoka. Kakhaneli, ning ngateilu, kaja kazing wungram nganaishunhaira. Machukyanglu. John rahikmina rahikmiwui tuiyār chi khikhala jiakha, ning ngateilu, nawui morei chiwui vang ning ngateilu. Ning ngateila hāngphatlu. Kazing wungram chi nganaira jina. Ara Jishu Khristali yangvāluishitlu. Johnna tamkhami chi morei kaphungbingli rahikkhami ko, ning ngateilaga rahiklu jina. Jishu Khristali yanglu. Jishu Khrista morei phungla? Morei maphungmana jihaira. Thākha khiwui eina morei kaphungawui rahik chili Jishu Khristana aman saklāk eina khuilaga rahik kaji hi shichinhao, rahikhao? Hiwui text hi kateokha phaptāpaimeikhavai Matthew wui, aja ina matuida khalei Matthew wui chapter 3 eina kapina. Matthew wui 13 wui atung chi pākhala, khiwui eina Jishu Khristana aman sakta khuilaga rahikhaokhala kaji chi, chilila apong chitheimida lei. John rahikmina awui paokaphā chi hāshoklaga, ning ngateilu, ning ngateilu, morei kaphungbing da pao chi hāshoklaga, rahikwui ot ngarut chi khuikāmiya. Chiwui vang eina Jerusalemli pamda khaleibingla, Judeali pamda khaleibingla, Jordan ngalemli pamda khaleibingla, mi kachungkhana rālaga rahik chi khuikāya, ning khangateiwui rahik chi. Kha verse 9 li pākhayang atam tharan, kala chiwui ngalem chi pākhayang atam tharan, Johnna shikachin tuiyār akha leida lei. Khikhala jiakha, Pharisenaobing, Sadduceenaobingli ana shikachin. Ithumwui avā Abraham leiya da maphaningalu. Nathumwui avā Abraham leiya da maphaningalu da ana kahāngna. Nathumwui khangachei chi otsak eina chitheilu da hāngda leida. Thākha hili theikhui kapai akhana, khiwui eina hili Abraham shichinhao? Abraham, nathumwui Abraham leiya da nathum ninglum, nathumwui Abraham leiya da maphaningalu da khiwui eina shichinhao? Avā Varivarā eina Abrahamwui tuingashit chi khikhala jiakha, Varivarāna hānga Abrahamli, ina nathumwui Vare ngasāra, nathumna ili khorumra. Abraham, nana khalo mibing ranu, nawui arāzābing ranu, naotun vāshunda ahui rimshokra. Ahui rimkashok chi mangā china iniwui tuingashit kho da ngashitmihaisai. Aruiva hili shichinda khalei pana, Johnna shichinda khalei kakhalat pana khikhala jiakha, nana ning mangateiakha, nana ning ngateida marahikakha, nana Abraham, nawui Abraham, nawui avā Varivarā chi Abrahamna da phaningsai chilala, Abrahamwui line china nali kali khain tangda mahuimimara, salvation masamphangmara da kahāngna. Hiwuili khangachei khi khuirāda lei, khare atamliva Varivarāli khokharum jiakha, Varivarāli shitkasang mi chi kathāda theipaida lei, ahui rimkashok hina theipaida lei kho. Arui ithumwui thot hili khangachei khi khuirāmida lei, khiwui eina Varivarā eina saklāk eina khuihao, Jishu Khristana khiwui eina saklāk eina khuihao. Arui atam hiliva, Jishu Khristali shitkasang mi, Jishu Khristali khokharum mi jiakha, rahikna katheipaida lei de. Ithumwui kathara identity, Vareshiwui machut khami, theikhami, kathara machut chi khikhala jiakha, rahik kho. Chiwui vang eina, Jishu Khristana morei maphungsai chilala, khangachei khuikharā ngasāhaokida, Rikahik hili aman saklāk eina khuilaga ana rikahik kasāna. Arui atam ithumwui thot hili Vareshi kaji kali theivai khala jiakha, ning ngateilaga tara lungli rikahik chili Vareshi da hoi. Kakhaneli 15 chi yangsa. 15 chi khayang atam tharan, rikahik hi mikumona kasem mang maningla, rikahik hiva Varivarāwui ningyāng kung kasā kho. 15 hi pāyangna, Varena ngarānkahai chi ungshung khavai hi sāngayilāka da hānga. Varivarāna ngarānkahai chi ungshung khavai hi sāngayilāka ji. Rikahikwui apong hili ainli kapida leila, ainli mazangda leimana. Mosesna kapikahai ainli mazang kho, thākha chi ungkashungla mangasāda leimana. Rikahikwui maram hili marānbingna marānkahai leila, marānbingna rikahikwui maram hili text nganailāk eina kapikahai chi mazangda leimana. Thākha Varivarāna, Varivarāwui kaphaning ungkashungna kaji chi kali theivaida lei. Tuiva hi chapchāda mazangsālapai. John, Jishu Khrista rikahik, Varivarāna mikumobingwui vang ngarānmikahai kaji hi theipaimei khavai, chili khararchan khangarui khanganaibing china hāngtāka. Khare sāda, ina tuiyār da shichinhaoka, Gospel of John chili John kapimida shichinhaoka. John Jishu Khristali rikahikpa chili John rikahikmida shichinhaoka. Khare sāda John kapimiwui lairikli, John chapter 1 verse 6 li, John kaho rikahikmi, Varena chihokharā mi akha leisai da hānga. Kahor chi a maningmana, John rikahikmi maningmana. Kha kahor chili sākhi sākhavai, a chi chihokharāna da hānga. Kakhaneli, Isaiah wui 40 wui verse 3 li pākhayang atam tharan, kala John chapter 1 wui verse 3 li pākhayang atam tharan, Prohowui shongfa ngatar ngasaklu da lamhāngli vaokazata chi John na da hānga. John nala khalatta ina da hānga. Thākha phaningvāyangna, lamhāngli vaokazata, kala kahor chi, kahor chiwui vang sākhi sākhamipa chi John na ji. Chieina John na Jishu Khristali rikhami hi kakhalat lei jina wo. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayarana da sākhi sāmikhavai John li chihokharān da ve. Chiwui vang eina ana John rikmina Jishu Khristali rikahikmi china kakhalat shokngasak jina wo. Kakhaneli, John rikmi ot ngarut chiva khikhala jiakha, Jishu Khrista rārāda leiya. Shongfa sāmathālu da awui ot ngarut chi, shongfa sākhamathāpa chi awui ot ngarutna da. Jishu Khristawui ministry hi mahaophokranglaga, John rikahikmi hi maholāk eina, tekmateilāk eina ot ngarutli singkasāda. Kha Jishu Khristali rikahikmihailaga, Jishu Khristana awui ot ngarut haokaphok atam tharan, John rikahikmiwui ministry chi teotā teotāhaowa. Jishu Khristawui ministry chi haksang khangai haksanghaowa. Khiwuivang khala jiakha John rikahikmiwui ot ngarut chi kupsanghao. Kala John rikahikmina Jishu Khrista khipākhala da chitheikahai atam tharan, Jishu Khristawui ot ngarut hi haksang mamānhaowa. Hithāhaokida Varivarāwui kaphaning chi ungshung ngasak khangai ngasāhaowa da. Kala Old Testament li ngaheo yang, John li yang, Jishu Khrista mikumowui morei phungkhamiya, ali ngaheo khayang atam tharan, hipa hila machukpaida lei. Kathāda machukpaida lei? Old Testament atam hiliva, pāmonbingna khi sā, suiham chikat mi akhana morei phunghaiakha, awui morei pheomikhavai suiham chikat hi pāmonbingna singkāmi. Pāmonbingna yaopha kaphayā suiham chikat chi singkāmihailaga, awui morei pheokhami vang suiham chikat chi pāmonbingna singkāmilaga Varivarāwui mangāli khuivāmi. Ara John hi khipā, John wui avā hi pāmon da, Kala awui ava hi Aaron pāmonwui shimkhur eina kharāna ji. Thākha avala avāla pāmon shimkhur eina kharā ko. Chithāhaokida John pāmonwui nao hina, John chapter 1 wui verse 29 li kapi atam tharan, yanglu, mikumowui morei khuithuimi khavai Varewui yaonao da hāngdalei. Khare atam hiliva, mikumowui morei pheomi khavai yao chikatlaga pāmonbingna suiham chikat khuikāmi. Chithāhaokida pāmonwui shimkhurwui John rahikmi china Varivara hili chikat khamiwui ot ngarut khuikā khami kadaila shokpaidalei, kakhalatla shokpapamdalei. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khrista hina mikumo morei kaphungbingwui vang krush tungli chikatlaga thikhamina da. Kha hili hāngtāda khalei saikora hi khikhala jiakha, Varivarana awui naomayara okathuili chihokharā hi morei kaphungbingli kanmi khavai Jishu Khristanala Varivarawui kahāng nganai da hāngchiteida khalei kasāna. Rahik hi morei kaphungbingna rahiksai chilala, ot chi ungshung khavai, Varivarawui ningkachāng chi ungshung khavai, Jishu Khristana hamsanglaga rahik kaji khuikakāna. Varivarawui kaphaning kahāng khanganā kasā kasāna. Matthew lila, Mark lila, Luke lila, John wui paokaphā hākashok zangdalei. Kakhaneli Jishuwui rahik zangdalei. Kakathumli khi zangdalei? Rahikwui thili Jishuli kasui kharā chi zangpapamdalei. Khanaowali khi zangdalei? Jishu Khristawui ot ngarut haokaphok chi zangpapama. John li khayang atam tharanva rahikwui khararchan zangdalei. Chiwui next li khi zangdalei? Jishu Khristawui ot ngarut haokaphok zangpapamdalei. Jishu hi khiwui zingkumli rahikkhala kaja tharcharik eina makapimana. Kha Jishu Khristali rahikhailaga chiwui next text li kakapi chi khikhala jiakha, Jishu Khrista hi zingkum thumrā kakā atam tharan awui ot ngarut chi haophok da hānga. Chithākha hili theikapai akhana, mapung phāchaokahai atam tharan Jishu Khrista hi rahik khuikādalei ko. Ithumwui atam hilila rahik hi kathāda khuikādalei? Ning ngatei kazak kazaklaga, i hi morei kaphungana da hamsanglaga, iwui morei khuithuimi kashap hi khipākhala jiakha, Jishu Khrista namangna khuithuimi kashapmana da mayāchaolaga rahik khuikharāna. Rahikna khi tammidalei? Varivara, i hi morei kaphungana, iwui khayon khamāng pheomilu. Na zangkhami mangā china ili sokhami ngasāka. Nawui ningkachāng lungli nali kahāng nganāda ringga da mayālaga ithumna tuingashit sālaga rahik kasāna. Jishu Khrista Varivaranala Avā Varivarawui kahāng nganāda rahika. Ithumbingnala rahik khinala Varivarawui kaphaning ungshung khavai Varivara chili kahāng nganālaga rahik kasāna. Old Testament atamlila Abrahamna ahui kharim chi khikhala jiakha, Varivarana Israelnaobingwui Varivara ngasāra, Israelnaobingla Varivarali khorumra da, zimiksho chishat kakā atamli mayarnaobingwui ahui kharim chi kasā ko. Kha ithumwui thot hili khi, ithum khalattana theishingkhuichaolaga, i hi morei kaphungana da hamsangchaolaga, iwui morei pheomi kashap hi Varivara manga da shitsangchaolaga, Varivara nawui ningkachāng lungli nali hamsanglaga, nawui ningkachāngli ringga da mayāchaolaga, na ina tuingashit khuilaga rahik kasāna. Khanaowali 16 eina 17 chili khi theipaidalei? Rahikna ithumli khi chitheidalei? 16 eina 17 chili yangsa. Khare sāda ina tuiyār singngaida khalei, kazingram kasho da shichinda lei hili. Kazingram kasho hi Jishu Khristana rahik mangli kasho maningla, Old Testament lila tuiyār hi shichinharsai. New Testament lila shichinharsai. Old Testament li kali shichin, Ezekiel wui chapter 1 verse 1 li shichinharsai. Kazingram khamong shomida Varena mahākhami chi theida hānga. New Testament li kali shichin. Stephen da lungguina horthak kahaipa chi, awui mirin chili Manglā Katharana pemting kahai atam tharan, kazingram yangkā atam tharan, kazing kasho kaji chi chili shichin pamda pamda lei. Hina ithumli khi chitheida lei? Jishu Khristawui rikli khi chitheida lei, kazingram kasho china? Varivarāwui ningyāng khaung chi tharchārik eina ana zangmida leida, mathāmeida, mashungmeida kachithei kasāna. Kakhaneli, Varewui manglā chi nashu thāda awui tungli tākapva chi ana thei da hāngda lei. Nashuwui kakhalat chiva Varewui manglāna. Kha khiwui vang eina Varewui manglā chi nashu thāda shichinhao? Katei sāyur mashichinpaimala, katei vānao mashichinpaimala? Kha nashu thāda shikachin hi kakhalat leisāmarāwa. Kha kakhalat hiva mashungchaowa jila maleimana. Kha Bible wui text li khayang atam tharan, nashuwui shikachin hi khi phaningungda lei? Noahwui marikhon chi phaningda lei wo. Kha firstly raven chihowa de, hangkha kathā yur akha chihowa. Kakhaneli nashu chihowa. Nashu chihowalaga ana thingnā kakhunga. Hina khi ithumli phaptāngasak? Nashu hina mirin kathar chitheida lei. Jishu Khrista hinala awui latkharā hili, Vareshi rinshongza hili khangachei kachungkha khuirāmida lei. Hina ithumwui mirin kathar khuirākhami apongla ngasāhaowa de. Kala hili hāngda khaleipa, kazingramwui eina akhon akha vaorai da hāngda lei. Hi iwui khalumma naomayarana, ina ali ningyāng unglāka da hānga. Matthew, Mark, Luke, John hili kakapi maong hi ngareichāda kapiserda lei. Matthew, Mark, Luke, John Gospel hi ngareichāda kapiserda lei. Rikhiwui khararchan zangkahai atam tharan, athumna mataimeikapta chitheikhangai chi khikhala jiakha, kazingramwui eina akhon vaokatā hi iwui khalumma naomayarana, ina ali ningyāng unglāka kaji chi, chi kathei kasāna wo. Athangwui Jishu Khristawui khararchan, rikhiwui khararchan kakapi kasā, kha chili chuimeinakta kailaga khararchan chi khi chitheimikhala jiakha, kapimida khaleibingna ithumli chitheikhangai, kha kapimida khaleibingna athumwui ningrin chi khikhala jiakhala, Jishu Khrista rihikda khaleipa hi Varivarāwui naomayara kho da mathingrik eina kapimida khalei chi ithumli chitheimi. Khiwuivang ithumna Vareshinaobingna Jishu Khristali shitsanghao? Jishu Khrista hi Avā Varivarāna ningyāng tonglāk eina chihokharā awui naona wo. Morei kaphungbingli kanmi khavai ali ningyāng tonglāk eina chihokharāna wo. Chieina kapibingbingna chitheikhangai chi khikhala jiakha, a hi Varivarāwui naomayarana da Gospel katongli shākhi kasā kasāna. Da Jishu Khrista Varivarāwui naomayarali shitkasang hina ithumwui vang sokhami khi samphangda lei. Galatians wui chapter 3 wui verse 26 li pā, 26 eina 3 wui 26 eina 27 li pākhayang atam tharan khi chitheida lei. Shitkasangwui mangā eina Jishu Khristali, shitkasangwui mangā eina Khrista Jishuli ngarumhaowa da nathum Varewui nao sāra. Khristali zangda rikahai nathum saikora, Khrista a khalattana mirinna nathumwui sāri ngasākahaina, jilei de. Jishu Khristali shitkasang hi mangā eina ithumbing hi Varivarāwui nao ngasāhaira sine. Kakhaneli, Jishu Khristali shitsangda rikhi chi mangā eina, Jishu Khristana ithumwui mirin hili awui sāri ngasāngasakmihaira sine. Chili mirin kathar zangda lei kho. Chili pangshapla zangda leiya. Chili khamashung khangarong chila chili leikahai kasāna. Atam akhali ithumna machukyanga. Tam rikhi hina khilākhala? Rikhi hina iwui vang kakhalat leilākla? Hili pamda khalei ithum saikora hi Jishu Khristali shitsangkahai mibingna. Or chi maningakha apong akha eina tarali rikahik kahai mi akha sārna. Mikumobingna rikahik ngasāhaokida, mikumobingna ithumli rikhami ngasāhao. Kala kakhaneli mikumona kasem thāhao. Chithāhaida rikahik value hi leilākla da ningli phaningsālapai. Kha rikahik hiva Varivarana kasem ko. Rikahik hi Varivarana kasem ngasāhaokida, mikumo morei kaphungbing hina ithumbingli rikahik ngasāi jilala, chili pangshap leida leiya. Chili sokhami leida lei. Chili kachihān leida lei. Rikahik kaji hiva, na iwui mirin hi Varivarali mayaochālaga mikasangna. Varivarali mayaochālaga ithumwui mirin mikasang hili Varivarawui ningyāng khaung leida khaleina. Chieina Varivarawui sokhami chi chili khaleina. Kala Varivarawui kaphaning chi chili ungshung mamānda khaleina. Kala Varivarawui ngarānkhami kaji chi chiwui manga eina ithumli ungshungmiki kajina. Nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu.